Baibal ca ka rel dingmi hi nan theih lengmangmi a cheukhat Khrihfabu le bang nih cun an tlangtar phun ah an hmanmi si. Rom dal 12 caang khatnak ah khan si. A le B in a ummi a B nak tu kha keimah nih cun biatak deuh in chim ka duhmi si. Rom dal 12. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. Ka chim duh taktakmi cu atu ka rel dingmi si lai. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak cu a si. Bible siangkaimi nih cun kan theih dihmi thil pakhat zeidah a si ti ahcun BD kan dih tikah khin kan dih lai tiah khin thesis ṭial an kan fial. Thesis kan ṭial i cu thesis kan ṭialmi cu kha kan pommi thil pakhat hi hawidang he ai lo deuh lomi he ti bantuk maw, asilole hawidang nih an pom ciami zong kha fak deuh in Kawl holh in cun tette piah kan duh caah khan khakha thesis kan ṭial tawn i supervisor ah kan tuah piakmi an um. Atu Chicago i LSTC ti an ti, Lutheran School of Theology at Chicago ti si khi ah khin Saya David Lai Sum he atu i First Baptist Church pastor pa he MTH kan rak kai lio ah hin kei hi PhD peh ding in qualify exam ka phi le thesis ka tial lo. Anih khi Chicago, University of Chicago ah dimin ka tuah lai ti i thesis a tial. MTH in a dih caah mu. A tialmi ah cun zeidah a si tiah cun Laimi nih Pathian kan timi hi Pathian ti si loin khuazing ti si deuh rua ti kha a tial. Le khuazing kong cu a tial le a hei ka relter ve tawn. Le a tialmi cu ṭha ngai nain a donghnak ah kei a phi ka chuah ṭheumi cu Pathian hi ṭha deuh ko ti peng ka si. Amah cu ka chim lo aw, ka lung chung i ummi mu. A khuazing a ti sawh le si Pathian hi ṭha deuh ko ti hi ka ruat. Sa Lian Do Kham, Dr. Lian Do Kham, Philippine i dimi na tuah lio ah khin ka va kal hoi le khuazing kong cu ṭial ve hoi ai. A ṭial le a ka chimh le sa lai sum ta kha ka theih cang le ka lung a lut tuk lo. Halkha in ka hong la le phungchim rak ka thiah u ti LBC kha rak kan ti le phungchim cu kan thiah le khuazing kong cu chim hoi cu. Khuazing hi si deuh ko ee ti kha chim le ma cu hnu cun Khuazing Pathian tiah Laimi nih holh kan neihmi hi zeitindah um tining taktak a si hnga ti kha heh tiah ca ka rel ve. Le ka relmi chungah anthropologist pawl nih an ṭialmi atu tiang an pathum lawng ka rel rih. Dr. East nih a ṭialmi le Dr. East tiah ka palh fual. Dr. Straight nih a ṭialmi le Lehman nih a ṭialmi le cun a hlan i Australia pa nih a ṭialmi hi te ko ning pathum cu ka rel. Cu lakah cun Khuazing Pathian ti bak hi a rak um tak cu Laimi kan bia hin mu. Cu Khuazing Pathian timi lakah kan hla a rak cuangmi cu Zingnu ti hi a si. Le Khuazing Pathian ah hin zei ruangah dah Pathian hi holhlet nih hin an i thim deuh hnga, Bible holhlet nih an i thim deuh hnga ti ka hei ruah tikah hin Hla cuang i zingnu timi le Pathian timi ah hin pa ai telmi hi pa deuh dawh si i khuazing hi nu deuh dawh in a um ruangah si hnga maw ti ka ruat. Tidim pawl nih khin Pasian an ti ve mu. Topa Pasian an ti, Bawipa Pathian timi khi. Le Pathian ti hi kan holh ah um i khuazing ti um ve nain zingnu ti hi nu deuh dawh si hnga maw ti ruangah Pathian hi i thim deuh dawh khi keimah nih ka hei ruahmi si sawh si. Le zeicahdah ma cucu ka ti ka hei ruah khawh ka hei ruahmi cu anthropologist pawl nih an hei ṭialmi zongah zeitindah um tiah cun Laimi hi khuazing Pathian an bia ko nain khuazing Pathian hi cu thluachuah bongmal a sawmtu ding lawngah an ruah an ti. Thluachuah bongmal petu dingah an ruat i zei kan ti la nifatin kan nunnak ah dan a kan tattu, a kan hremtu, Cun thil chia kan petu cu khuachia khuahrum a si ti nan ruah cu. Cucaah khuazing pathian nakin khuachia khuahrum hi an rak ṭih deuh. Tlang ngan pipi ah hin khuachia um ti nan ruat. Faro sianginn rak kai lio ah Tombuk khuachia timi a um le Tombuk tlang ah khuachia um an ti le Faro le kap he vei tlangpi le kap he an ṭih ngai cu Tombuk Tombuk khuachia kha mu. Cun Thantlang hi kan i ṭhial hnu an ti hoi le an kan chimhmi cu Marau tlang khuachia le khi Thau tlang khuachia hna khi an i ṭhi la an ti caw an rak ṭi tuk le khua khuakhat nih hla an phuah i an la phuahmi an khua kong an phuahnak ah a hramthok cem ah zeidah an tuah tiah cun bungkung nganpi pakhat a um i cu bungkung ah cun ar pakhat te kha Zeitindek an thlacamnak tein thla an va cam an va cam le an thah hnu ah khua khan rak tlak ti si. Mah cucu hlan phuah ka hmuhmi um. Cucaah cun khuazing Pathian hi rak bia loin khuachia khuahrum hi an rak biak deuh rua. Biak ka timi cu an nawl zulh kha si. Cu biaknak ding ahcun a donghnak ahcun atu i Baibal cahlun i kan hmuhmi raithawinak an rak hman ve. Ar an rak thawi caan um, vok an rak thawi caan um i an ṭih deuhmi khuachia ahcun caw le na zong hi raithawinak ah Laimi nih hin an rak hman ti kha tuanbia kan hmuh lengmangmi anthropologist pawl nih an ṭialmi ah kan hmuh lengmangmi a si. Israel pawl zong hi Pathian hi a min an rak buai ve. Kanmah khuazing Pathian kan ti bantuk hin a min ah an rak buai ve i cucaah cun Pathian min hi tampi an rak ngei. Elohim an timi Pathian cu minung tampi plural an ti anmah nih cun mu pakhat lawng si lo tampi a ngeimi kha Elohim tiah an rak ti. El Shaddai an timi um rih. Thlacuang kanmah Mizo pawl nih khin hlan kan an phuah i kan Laimi zong nih an leh i El Shaddai Pathian zong um ve. Mirang holh in Almighty tiah an rak ti. Almighty cu ve a liannganmi Pathian El Shaddai ti zong an ti. Cu hnu ah Adonai ti zong um rih. Atu i Genesis, Exodus, Deuteronomy tiang ah khin atu i Elohim, El Shaddai le Adonai timi hi an hman ṭi lengmang na. Anmah Hebrew holh in cun mu. An hman ṭi lengmang na i Adonai ti cu my Lord tinak a si an ti, ka Bawipa tinak a si an ti. An Pathian kha rak tam caah Moses nih Sinai tlang i hlingbur a kangh cuahmah i cu hlingbur a kangh i a tawinak in kei chim le mu a kedan hna i phoih i hlingbur cu le ciam ṭung lo i hodah na si ti an i hal. Moses nih ka kal huam lo, Israel khamh Israel pawl va khamh ding ahcun keimah kal lo midang kal ko seh ti a donghnak ah Pathian nih a fial chih lengmang lio ah hin Moses a buaimi pakhat cu mah hihi keimah keimah bia Bible chung bia si lo. Elohim maw si hnga, El Shaddai maw si hnga, Adonai maw si hnga ti te a va buai ko rua. A halmi cu a kha si ahcun ka va kal lai i na mi hna khamh ding ka va kal tikah na min ahodah a min a si in ti tikah aho a si kan in ti lai, aho a si tiah dah ka va ti lai ti kha Moses nih a hal. Pathian nih a lehmi cu Elohim ti zong si lo, El Shaddai ti zong si lo, Adonai ti zong si lo. Kanmah holh in a kan lehpiak ning ahcun keimah cu keimah ka si ko ti bak si. I am who I am ti si. Anmah Hebrew holh ahcun an ṭial ding ah hin Y H W H tiin ai ṭial ti si. Y H W H tiin ai ṭial. Le cucu vowel an nei lo. A B A bantuk E I O U timi an nei lo le khakha Y H W H ah khan A pawl kha an van ṭhehpiak hna le A le E khan ṭhehpiak hna le a min ah Yahweh tiah Hebrew pawl nih an auh ti kha an kan chimh. Yahweh ti hi I am who I am. Pathian min. Keimah cu keimah ka si ko. Cu keimah cu keimah ka si ko ti Yahweh cu Bible ca chung i an ṭialnak paoh ah L-O-R-D, Lord, a ngan in capital bak in ai ṭial. Trump hi Twitter X i ca ṭial ah khin a biapimi paoh cu capital in ṭial a hmang. Ka lung chungah cuang tawnmi cu Yahweh khi Trump caṭialmi ka rel paoh ah hin a cuang ve. Yahweh ti cu W Y H W H ah khan Lord ti kha kan Bible lettu hna nih kan lehpiak i Bawipa Bawipa ti kha a sawsawh si loin cafang nganpi ai ṭialmi kha Yahweh an tinak cu. Yahweh hi zeitindah kan biak lai ti an thei. Israel mi nan thei lo. Hlan lio i El Shaddai te hna, Elohim te hna te ko sih, an rak biak ding bantukin biakṭheng ser i cu ahcun raithawinak tuah dah ti lo cu a dang an thei hlei ti lo. Cuticun ka bia u ti zong um lo i Bible thiamsang mi hna nih an ruahmi cu nawlbia pahra hi matihin ka bia u ti si ko hnga lo maw ti kha an ruat. Yahweh nih cutin ka bia u ti chim bal lo cu. Sihmanhsehlaw nawlbia pahra ah hin a pakhatnak ah a timi cu Pathian dang zei bantuk Pathian dang hmanh nan ngei lai lo ti si. Kan Bible cauk ah hin nan bia lai lo tiah a um nain a original ahcun nan ngei lai lo ti si ti si cauk dang ahcun nan ngei lai lo ti. Pathian hi tampi ngeih khawh si cu biak lo zong ah ngeih khawh si. Korin khuami hna zong nih tampi an rak ngeih ve. An biak le biak lo cu kan thei lo mu. Ai va si sual pingpang ah tiah Laimi nih khuachia tampi kan rak ngeih phun khan mu. Khuavang tampi an rak um phun khan rak ngeih ve si. A dang pakhat hmanh kan atu chan kan holh in kan chim si ahcun phaisa pathian hna um sual la ti bantuk rian pathian hna um sual lai ti bantuk maw lai thil pathian hna kan nei sual la ti bantuk maw lai thil an van zuar i cawk lo i celh lomi hna nu pawl ah an um rua an chimnak ah mu keimah cu ka thei lo online in an van timi paoh ah khin cu bantuk hna kan um sual la ti kha an rak phang ve si lai cu pathian dang nan bia lai lo ti te na makha biaknak kha si dawh a si ti kha mah cucu an kan chimh lengmang mi thil pakhat si kan Laimi nih khuachia kan rak biaknak ah hin kan rak hmanmi atu i maica hmun in kan rak hmun hmun venak biakṭheng i kan rak hmanmi cu khothlaban ti si rua ka hmu ve bal lo. A donghnak bik Thlantlang i khothlaban hi Reverend Biak Kam le Khrihfa upa nih pakhat pa inn ah an va lak an ti le ka zoh manh hlan ah an rak khangh viar cang ai. Le khothlaban in Pathian hi an rak biak ve rua an khuachia hi. Israel pawl zong nih an rak thiam ve lo i cu an biaknak cu a tawinak in hei chim ahcun Pathian nih hin a rem ve ruam lo kha an rak biaknak kha. Cucaah cun Isaiah pakhat ah hin zeitindah a ti tiah cun nan rel lengmang mi si ko Isaiah dal khatnak caang 11 Pathian nih cun nan ka pekchanh lengmang mi thawinak vialte hi a duh ko hna tiah maw nan ka ruah? Thawinak an rak tuah tawn, raithawinak mu. A rak duh lonak kha Isaiah profet in a lang. Bible bia si. Khangh thawinak caah tu nan khanghmi hna le nan saṭil kha ṭha bikbik hna a thau hna nan khanghmi hna hi kaa za diam cang ee ti. Nan cawtum hna le nan tuu hna le nan meh hna hi thi nih hin a nor in a ka nor cang. A duh lonak bia chim ca mu. Keimah biak awk in nan rat tikah hi vialte hna hi nan tuah lai a ti i tuah dingmi thil a rak pek hna. Le Israel mi hna nih Pathian an biaknak hi Pathian nih a duh lo ti kha Isaiah nih a langh caah nawlbia pahra tu hi biaknak ah a ṭha hnga maw tiah biaknak timi a si hnga maw tiah khin Bible thiammi hna nih an rak ruahmi cu si. Naite kha Grand Rapids ah Mission Department nih an tuahmi mini conference ti kan kai i San Thawng Cin nih a kan cawnpiak i ka lung ah hin a um ngai zaangfahnak tein hmanthlak pakhat a kan piahmi van kan piah piak u law. Hi San Thawng Cin amah nih a kan piahmi kha ka li lo tinak dingah vei ka van hman ve. Amah hmanthlak zong hi ka van cuanter ve lawlaw. Le a kan chimmi cu hmuitinh panga cuaithlainak a ti balancing the five purposes a ti le Khrihfa mi nih hin hmuitinh panga kan nei a ti. Pakhatnak ah mah hihi kanmah American i a ummi CBC USA ram chung i a ummi Khrihfabu hna mah khakha kan hmuitinh kong ah hin hma ka pek. Hma ka pek le pakhatnak ah hawikomhnak hi kan kan za ngai a ti. E ka pek ka ti. Amah amah pekmi mu. Le mah khakha e pek le amah nih cun sermon lo dawh sinain keimah nih ka hei sermon piak le hawikomhnak hi cu e pek phu kan si pah ko ka ti. Kan nih Bell Creek cu ka ti lo. Indianapolis le bang khi cu atu live in a hei kan zoh ko la le mu a kan zoh mi zong deuh thei ko hna seh. Hawikomhnak ah e pek bak ding si ka ti anmah khi mu. Anmah zong ka ti hna cu Bible conference tete hna ai huam lo. Concert ti ahcun an chung tapi in an chuak. Kan nih Khrihfabu hi concert kan huam lo. Chuak u ti len zong nan duh lo ve aw. Atu kan tuah nawl la le na chuah le chuah lo ka thei lo. Sinain Indiana hrawnghrang cu fellowship ah e bak si. Kanmah Michigan zong hi kan zaangfah ko ka ti. Zeicahtiah cun pastor te hna hi kan i tong tawn. Hei ti ko usih. Cu civui hna kan tuah hei ti bantuk mu. Bawlung hna kan chuih ti. Fellowship cu e kan si ko. Ministry mi bawmh rianṭuannak ah hin bi amah nih hei timi cu a sermon pah mei hi kai chingchiah ko. Amah nih hei timi cu Laitlang lei mi kan bawmhnak hna, kan innchungkhar pawl kan tuaktannak hna, CBC USA BT meeting pai pai kan rak kai cawh Kansas City ah Halkha vei convention hall kan sala ti kha an ti le sa duh kam nih chuahpi le suk ai tim cang. Eh, hohmanh nan duh ti lo. Pai a pa tho le a dir le ziah ma cu chim khuan nan ruah. Nan nu le nan pa inn cu nan sak piak ko hna cu teh. Mi zei paoh nih nu le pa inn cu nan sak piak ko hna cu cu teh. Hi nu le pa can a uk ko mi Hakha cun zia thla kan sak la lo nu le pa nan ruat lo maw van ti hna le kut kan thlir le kan dei viar hna cu pai a pa bia khan kan kal cu mi bawmh nak ah hin cun B ministry ah kan za ko ti. Thawngṭha thanhnak evangelism hi si bak a pek amah ve nih cun Zathawng Cin nih cun. Ziah tiah cun thawngṭha hi mission taktak hi kan that kho lo ti na ruah. Thlanglei Laitlang ah kan ti le san kan tlai tuk lo. Hei COVID hnu le bang cu san kan tlai tuk lo le thawngṭha thanhnak hi si kan si ti. Pathian biaknak hi di a pek. Ka lung a tling lo. Le ka dir la ṭha tein ka hal. Ziah Pathian biaknak ah cun Di lawng cun a kan pek. Ngaingai tiah cun ṭha tein kan nih Khrihfabu hna cu praise and worship an sa le a dawh ngai lo maw? Ve an guitar tum zong a thang lo le an bass hna thang lo le kanmah kan aw le kan aw hna kan i thei le sak hna nuam ngai lo maw? Hi bantuk ve sia pawl al bik cio te hna Khrihfabu bantuk kan si lo ti kha ka hal. Nubu hna nih hla an rep ṭha tuk lo maw? Cun ve zei kan ti la mino hna nih an remh le an va thiam pek thiam lo pek ah worship si le ṭha tuk ko cu te. Ve solo na ṭha ngai si. Ve tuzing i solo zong ka ṭha ngai kho. Eh kan i nuam tuk ko cu. Ziah Pathian biaknak worship ah hin di lawng na kan pek si kho lo. Biaknak kan timi ahcun kan za ko ti kha ka el le a duh lo. A duh lonak cu dah si tiah cun atu nai i Bible ca ka relmi kha si. Pathian biak hi hlasak hi si lo ee ti mah timi mu. Pathian biak hi thlacam zong si lo ti. Pathian biak hi sermon pek zong hi si lo ti. Cun Pathian biak hi thawhlawm va pek zong khi si lo ti. Thawhlawm hna ahcun anmah Khrihfabu hna ka ṭhawng tuk ko ti. A chim le ka khuaruahhar. An biakinn saknak ah khin US dollar tingza le ting 12 an dih. US dollar aw kan nih tinghra kan neih i kan tha nuam tuk mi kha tingza le ting 12 kan dih a ti. Ting 80 kan rak ngeih cang a ti cu. Ting 80 kan ngeih ruangah kan biakinn kan sak a ti. Atu ting 40 kan cawi a ti. Le cucaah cun thawhlawm thawh zong hi anih nih cun biak a si rih lo a ti. Keimah nih ka hei timi cu mah khakha cu biakinn chungah a si ti loin a leng ah kan vai ceihmi ahcun kannih Laimi hna cu kan bia ngai ko dakaw atu lio hna hi cu American ram le bang hi cu ngaingai ti ahcun kan biak ning hmanh hi a CBC USA te hna kan biak ning hna cu phundang a si. A dang le bang nih cun an inn chung i an biak ning le an buai ning hi mak lo maw pumpak hna an dakaw he tiah vei hna hi cawnpiaktu hna an i sawm le an biak ka ti la a duh nai sai lo. A ka timi cu Pathian rian ah ai pumpemi cohlan awk tlak a simi Pathian nih hin cohlan awk tlak na si lawng ah Paul nih a chim ning ahcun Pathian hmai i cohlan awk tlak na si lawng ah biaknak a tling ti kha Charles Thawng nih cun a ti. Hihi aho paoh nih an cohlanmi biaknak cu a si ti. Ka let ti lo, ka el kho la ti kha ka ruat lo le mu. Lamkaltu dal hnih caang 40 le caang hnih in a ummi cawnpiaknak lamkaltu pawl kha zultu pawl Khrihfa hmasa pawl kha he an i cawnpiak ve. Kanmah zong kan i cawnpiak ve. Hmunkhat te an i pum an ti le kan i pum ve. Pathian kan taktak a ṭha tuk. Sihmanhsehlaw anih hi Paul nih a timi ahcun a rian ah i pumpek bak ding. Pahnihnak, cohlan awk tlak si tuah ding. A hramthawk le chimmi kha cu raithawinak ah hin a thimi in raithawi rak si rua. Meikhanghmi pawl hi mu sihmanhsehlaw a nungmi kanmah kan nun lio te hin raithawinak ah i pek ding. Cu raithawinak i pek ṭung lo ah khan cun biak a tling lo ti kha a chim. Bawi Jesuh Khrih nih raithawinak dingah a kan pekmi thil pathum um rua ti a tlawm lei mu. A pakhatnak raithawinak i a kan pekmi cu Mathai dal 20 le dal 8 cang 19 ah va kal u law miphun vialte hi a ka zultu va siter hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u ti kha cu raithawinak pakhatnak ah a kan pekmi si. Zeidang vialte tahnak ah ma cucu Khrihfami nih an hman. Kan hnulei ka chim cang kha. Naite ah Asbury Theological Seminary ah revival a tlung i zarhkhat chung hla an sa i Khrihfa bu hruaitu pawl nih an timi cu a a result kan zoh lai. Zeitluk in dah missionary ah an kal timi nih kan zoh lai tiah an rak ti. Hlan lio ṭhangphawknak um paoh ah missionary kal an rak tam cu mu. Adoniram Judson te hna khi ṭhangphawknak ruangah a rak rami an si. Le kha bantuk khan an rak tah tikah Asbury ve revival a tlungmi zong kha zeitluk in dah missionary an kal ti hi raithawinak pakhatnak tahnak ah an rak hman. Pahnihnak Johan 13 caang 30 le caang li ah Bawi Jesuh Khrih nih a kan timi nawlbia bak si tuah lo awk ṭha lomi si. Nawlbia thar kan pek hna keimah nih kan dawt hna bantukin nanmah pakhat le pakhat van i daw ve u ti si. Nawlbia si cu. Cun an i daw sual lai lo ti phan ah keimah nih kan dawt hna bantukin ti bak kha a chim ve hoi. Kan Khrihfabu kan i dawt le dawt lo hi nanmah nih tuak u. Zeitluk in thla mi na dawt ti khan tuak ding si. Zeitluk in thla an ka dawt tinak nakin zeitluk in dah nangmah nih mi na dawt hna ti kha biapi deuh. Zeitluk in dah mi nih ka kong an ka ceih tinak nakin nangmah nih zeitluk in dah mi kong na ceih ti kha biapi deuh. Kan i dawtnak nak ah hin mu. Keimah zong hi cucu ka ruat tawn mi kong ka van ceih lai paoh ah khin ka ceih dingmi hi a dik hnga maw ti kha ruah lengmang hau. Cucu kan Khrihfabu ah Jesuh nawlbia, Bawi Jesuh Khrih nawlbia a kan pekmi bak zeitluk in dah kan i dawt dawt lo ti hi biaknak ti ko ning. Cheukhat nih cun raithawinak an ti sacrifice. Keimah nih cun biaknak ka ti. Zathawng ci nih a timi biaknak hi zeitluk in dah kan Khrihfabu hi Pathian kan biak ti a tahnak ding ahcun zeitluk in dah mi na dawt ti kha si. A pathumnak Bawi Jesuh Khrih nih a kan timi cu na innpa va daw hna ti si. Na innpa kha nangmah lila bantuk va daw hna law vancung khua na kai la. Vancung khua ti si lo ai zungzal nunnak na co lai ti kha mirum pa kha a chim. Innpa dawt. Innpa dawt hi a har bak mi si. Ka chim lengmang le. Nizan ti ni te cu pastor conference kan kai a kan cawnpiaktu pa hi John Park ti si le Korea pa si. Mino te kum 54 si. Kum 68 ka si cang lai December in ka ti le ai zum lo. Nangmah hi cu keimah tluk pe na si ko hi ti le a duh lo. Anih Korea cu zei kan ti hnga 54 cu no te rih cu mu. Hei ka fak hei ti ko ning law hei ka upat bia khan hei chimmi va si lai ti khi ka hei zumh. Mirang holh thiam ngai. Zeitindah ma cu Mirang holh cu na thiam ka ti tikah a ram thawk te rengreng hin Mirang holh hi ka cawng peng le Mirang ralkap ka tla ti Korea mu Mirang ralkap ka tlak hnu zong ah cun ka cawng peng le ti le a holh khi a tak zei kan ti hnga action te hna cu kanmah bantuk hi va si ve ko nain a biafang hmanmi le ve hi a ṭha ngaingai ai dawh ngaingai. Thil pakhat Mirang holh a kan chimhmi pakhat cu sympathy timi le empathy ti a kan chim cu. Sim thin kan chim hna lai a ti. Khurthupi pakhat ah mipa pakhat a tla ti. A tla le pakhat pa hong ti. A hong le Khrihfa pa pakhat a ra le a zaangfak tuk le ah thla kan campiak la ka tuah khawhmi zeihmanh um lo. Thla kan campiak la le ah cucu kan tuah khawhmi si ko la ti le hong le thla cam a pawng ah cun sau lak te cam ti. Zeiti awk ṭha ne lo kan kaltak ko ne la seh ti le thla cam piak cun a kaltak le mah kha sympathy kan timi zaangfahnak cu si. Empathy timi cu a dang pakhat a ra ṭhan a ti. A dang pakhat a ra ṭhan le a hmuh le ah khur thuk chung i tluk thuk cu zeitin dah na thi ko la lo maw ti tuk ṭhat ṭung lo ti le thla cam hmasa ti thla ka cam la le cun kan bawmh la ti le thla cam le cam khawh cun khua chungah va kal hrisaupi va lak le cu hrisaupi cu va thlak le a tlai kho lo na hri nih phan lo ti kir nolh a dang pakhat va lak nolh pe pe le thlak a thlak mi cu a tlaih le hong kai le a hri pe mi kha cat tla that cu bu cun lungdong lo cun heh tiah ti le a donghnak a huam sem tein dawh pakhat pa zong nih cun tang ummi pa zong cun ai zuam ve le he tiah kai le donghnak ah cu a chuak ti ma cu cu empathy kan timi cu si ti sympathy cu action um lo empathy cu action he tuanmi kha si ti kha mirang holh kha kan sim ka lung chungah um pengmi cu atu nai i ka chimmi inn padawt kha si ko inn padawt kan timi hi thlacam piak sawsawh si lo Levi pa hi thlacam ko la damiah nih an ṭaihmi pa thi he a hnai he a daw he a ummi pa ca khan thlacam ko la Levi phun hi mi thlacam an si chaw pastor thla kan cam bantuk phun te va si ko la ka ti tlangbawi pa zong hi thlacam ko la phiat ve an hmuh ve ko cu te Pathian sinah thlacam men ko la Bible ca um lo nain mu sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a lungtling lo amah nih a chimmi bianabia si mirum pa kha hei chimh vancung pennak na kai khawhnak ding zungzal nunnak na conak ding ahcun ni inn pa va daw ka inn pa cu hodah a si ti inn pa cu hodah a si ti kan chimh la ti Jesuh nih a chim a si Sihmanhsehlaw khur chung i tlami pa kha a kam i thi ding i thla va cammi lanhtaknak ah cun Jesuh nih a timi Samaria miṭha pa bantuk khan a va kal le ṭha tein a hnai a thi a hnawh dih. Cu hnu ah cun a tuam le a rang cungah a khin. A kalpi rih. Pakhat pa hor cung i tlami pa a hri nih a zo lo le a va kir le khua a hri dang a va lak le a peh le a thlak ṭhan le a kai le cu chungah cun a hri cat le tla ṭhan hoi le a hri cu van hlonh ṭhan le ti bantuk kha si. A va kal le cu hnu ah cun amah nih rang cung a kalpi lengmang ah khan cun a hma hna a va zual tuk la le lampi a fak tuk la ti maw phan hnga thei hlah hotel ah a chiah ta le kha rak zohkhenh u a phaisa um ti lo phaisa um ti lo le a ba in American ram ka uarnak cu a ba in thil tuah khawh hi si ka chim lengmang kha kannih hi Pathian nih a kan dawtmi cu kan inn papai ṭha tuk le kan hramh vialte tan viar kan snow vialte thai viar thinghnah vialte lak viar atu hi an nu he ni ṭhen ruah tiah ka ruah a um ti lo le tu kum chung hrap ka tan le ka thi deng thinghnah a tlami kha cu ka char cawk ti lo khuasih si ka hnar fah si ka hrom fah si le avan le ve Esther pa le ve Valceu pa nan thilri in ka um lo karah rak char u ka ti hna cu Valceu pa trailer kha fa tuk le avan se ai tlum ti lo le nizan ka tlun bakin ka hnah ka chawl cu ka char le avan nih hong ka bawmh cu lo ahcun cucu nu te hnak kal kho hnga lo ka cai tak ka chim duhmi cu tukum hi credit in seh ka caw ve la hnahchawl charnak seh kha credit kha ka chim duhmi si keimah nih paisak ngei lo la credit rak ṭhat tukmi hi mu Samaria miṭha pa kha credit dawh a hman cu Kan cham te la rak ti phot. Bianabia si le Bawi Jesuh Khrih chimmi a si tikah mu kha hotel ngeitu pa zong nih kha pa kha a hei zumh tuk si la cu kha a ba in rak ti ko ne law ka ngeihmi nih zat ne lo hi te ti la kal tak le ti kha Jesuh nih a chimmi cu kha pa bantukin va tuah tiah a timi kha San Thawng Cin nih a chimmi biaknak kan timi cu si. Kan thawhlawm biapi maw? Biapi tuk. Kan cheuhra cheukhat biapi tuk. Kan i pumh zong biapi tuk i thla kan cam zong biapi tuk. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in solo kan sak le hla kan remh le hi biakinn kan phanh zong hi a biapi tuk. Sihmanhsehlaw cu nakin a biapi deuhmi cu Bawi Jesuh Khrih nih biaknak nawlbia tiah a kan cahtakmi tuah hi atu i kan chimmi a nungmi raithawinak bantukin i pe u a timi a si. Cucu biaknak taktak si. Khamhnak ai fiang i khamhnak a pemhmi vancung khua ka kai ko la ti ai fiangmi nih hihi kan tuah lo ah zei cu hme kan va tuah hnga? Cucu kan tuah awk tak cu si. Sympathy a si lo. Empathy kha kan tuah dingmi cu si. Hrihrual kan lak awk a si. Kan thlak awk a si. Kan cawi awk khapa kha kan kham awk a si. Cucu biaknak taktak tiah kan timi atu ah D kan hmu nain hmailei ahcun B tal hi hmu kho si law kan Khrihfabu nih hin B tal hi hmu kho te u si law tiah tuzing ah sawm kan duhmi hna si. Tampi kai lawm.